Куда я хьанта? Звонить ма йира. Хьалха. Ана, Вот, хӀу дукха ду, Идрис, цӀена ду хьан? Дукха чӀогӀа ду. Массо а хӀума лаьцна йолу, а, хезарий хьуна сан? Дера дукха хьажийна дац. Иштта ма. Последний раз, если Да, а, я, я. Последний раз, да, да, ма. Это было. Последний ма, Тина, Ахмед. Ой, Хьая, хьая.